Bwswk ho? 50 taka jat rok kwrwi. Tamo no phailaijak. Bo si tungphlamani. Sati si swkang paimana laigrana. 50 taka dam rok phano khna di. 100 no 80 rok phano di bo. Norok reduction phainai hinkhe sati tobogwi ta khaidi por kring kring gono phaibai di hinkhe borok kom wngnai khe borok jam ni no norok kwrakma kwphwngwi thwi painai abo khe borok kom ta painai de ba. Tajung kwprama go bo bwle paiya khe nai lab kwrwi bwle. Kaha kaha phal tongo. 180. Risa rok se phal tongo. Momo 250. Omo hai rok se swng nai de. Omo hai rok. 1000. Chole. Google Pay ko. Google Pay hoibo ni? 4 taka 150 phut. Nagra. Ekta 25 teka wngya di swng di. Kwchwng kwchwng saina di. Kwchwi saile ha kuguya de, charta 150 hwnkhe kwchwino rokoi tongo saile. Actually, chwng oro se phaimani, perfume paigani he. Bwtwi reduction ni satung kwpramani phaigwi, omono nwng tei lasi. Hwnkhe bo bohok derai tongha, omono nungmani. Ang hani bagwi se bono se khangkha se se nung sukjak nukgo. Hwnkhe tak khe khi kuprui tongha na bre, tak khe omo ma galok lainai ha. ORS nala ha, tak bono ORS galok rok ra. Omo mama ti roi rok phaimani se. Bo Kolkata thangkha phuru bo toba khi krakma swtwi krakma khe bo bohok derajak kirigwi toi phaimani. Bono thaisa bo roi kwlangma ha ta oro. Ab kam aya. Tabuk bwtwi kanya khi thaigo si. Aswk sani ang boni bata galogwi tongo sosnai tei ORS. Khi de thak pai gwnai si do waisa ni hai. Khitre gwi bithi pai charwma sini rok o kwdwngma swkang ni vlog o Trishna rok ni nogo chwng tongphuru ni vlog o nukkhwna. Bithi pai charwk phaima se ulo khi thak pai hai rok se. Phaiyama. Songkha pama. Twmani bo sudo orange ni ba thok le no. Twmani swnamjak sudo kuphur rok khe. Hapa khi thak khe wngkha. Give solution to babies. Iron de sudo mo. Hadung brama rogo lasi rok ta nung bai di. Specially, wngta hai packet jat rok no ta o, ama, o juice phalmani dogan rogo lasi boto hai rok phasa hakung. Wngta hai rok khe bohok dera ko sadung brama rogo nung bai be. Chwng khe tabok beraigani nokhajak, Goria mela rok nuklaijaya ba. Borok phai sagra di. Borok phai nwng tabok borok bo sai khwna rw di. Akong bor jaga go. Gurkha bosti bo bumung siya ko hebrek de tuma bo. Aro jaga momo chalaini phailaijak. Tei bo tabok Pepsi nung tongo. Momo naising twtwi. Goria puja nukyani dukho. Naigra chwngbo beraite beraite sal thang paikhe chwngbo asta bolo Biju mela wng tongkho, bono pha chwngbo ekhre naigini na. Oro jaga go different types ni momo manaina. Momo mangse yang pangsa thung momo se. Bahai jat no chanai. Chwng ba siya ba, bomo thok rok siya ba, uje si manwi first ni chicken momo steam, chicken momo fry aswk se sigwi ba. O Kainwi no simi si, kainwi singla o. Tei twma rok thok norok se khe comment khai sabai di, twma momo rok thok o. Siyani bagwi bono, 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 bono khe ma sago. Siya rokno order roi rok khe thoima rok singnai khe bai sro ra khe. Je sijak age chajak no ma rok phik. Haya de. Restaurant rogo thang khe bo hai thok yang ja kiri. Olai sok phaila ha sini, omo khe steam momo, omo khe fried momo. Tak buti kina sagwi phunuknai bo mo thoko. Sale buti. Sade. Sade, sagwi sade bo mo thoko. Age bui bo chaphai manai ta. Waisa koila truck bai phaigwi masa mani jara thok wngkhe ba haino mang phaigwi raja. Bahai bo kwbwino sadi video chak jak rok hai dala rok thok rok hin ta sadi thok de. So ang bo chagra no. Abo tei kaisa chanai, hai khe bomo thok kuk sanai pho. Bomo thok kuk kha. Kuphur thogo. Steam momo thokjak ha bo. Chai nai gram. Thokjak ya tei masa mani reaction. Kwbwino sanai waisa phano chwk thokliya abo. Kutung mani de hai wngkha samaliya. Mwkhang hayama hayama khe chai tong. Khorang rok khwna tei bahai thok thok tong cherem rok khe. Thokliya rok khe.